Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 10 tarík Epril 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ruza yó dháke aiyér, macállah, Allah taala beggúnoré rahámot gorók, ruza gán laf faibálla bóli sobse betar beggúnoré. Zará duniyaittú fura zargói, tarálla yián bicí kimoti mac, tarálla dua goró. Mac yiánor mazé Nobi sallallahu alaihi wasallam bicí ruza dóitto en hoór. Hádisor zoriya sobut. Baki raká bicí ankarib dháke aigiyói, toiyar ói zogói ruzalla bóliyore. Aijja zoruri hotá óilde, Cempreni Laisu mazé de asé, Tibo Cerua hoódde yíanot ancto zon maijjé en hoódde, tinnúa Mog bái Mahamik, zará Mog bái bolola boinné, hítara tinnúa gáñthi maijjé en hoódde. Tin party ek gáñthi maijjé. Rohingya só zon decót zargói de éçe dóra foijjé. Héçe 10 bosóijja yó asé, 14 bosóijja yó asé, 17 bosóijja yó asé, 25 bosóijja yó asé. Bolke tará family endilla mikká. Ehón ze anase ókkol zará asé, hítara de asé, dóribolla warrant bari gorí diyé de, fe warrant goijjé de manúic ziín asé, mane ki dóribolla habos nelai diyé de manúic ziín asé, híinolla bóliyore Cemprenir mazé beca beci tamaca ókkol gorér, 15 wán gari gúliyore. Sobse mozbut hotá óilde ki, éçe bútore añárar Rohingya ziín niki só zon dóra foijjé hoóra, ítarare 13 dek loiyóre mokoddima goríbolla en hoór, Mongdu Roksore muiye, bolke gorí felaiyé mokoddima. Uormikká ekkán ki fara en hoilé, Mog nam diyé, mukammol buzá no za fara honnán diya. Cempreni Laisu Mrunir mazé Tibo Cerua hoódde, Tibo Resi Kengor mazé Mog bái Tongpuye de asé, sekké mudda mari felaiyé. Ítara bolke accíl de héto zon endilla leçai mikká saiyóre mare deri. Uitaró endilla leçai mikká saiyóre mare deri. Sekké mudda mari felaiyé en hoór. Sekké mudda loiyóre ancto zon. Háñt zon de asé fulic. Mari felaiyé en hoór. Héçe TNLA, MNDA, Kokeng hoódde bari, toi AA, tin party. Héndilla diya, tini party ye maijjé en hoór. 5 baze óite 7 baze fán maramari soillé, maijjé en hoór de diya. Toi Resi Keng ziyán asé, yíanoré de asé, milon gorí diyé, oin dórai diyé, oin dórai di fura di felaiyé. TNLA Bomu Maye ze hoódde, te hoódde ki añí mukammol aijjó, hozon moijjé, hozon gáil óiye, iín honó hoói no fari, baki hoói faille tuáñrare zanaiyum, ítar hotá yían. Ibá buzíle añárar antas modin, añára hodún ki manúic, alhamdulillah, zeddúr hoói fari, zeddúr buzí fari, zeddúr gorí fari, héndilla. Lekin maincór dóil honó gónta, 2 gónta ekká gorí tuáñre hoitó hoiyé buli óre, 2 gónta ekkuare interview gorí óre fúrai no dir. Kiyólla beci te 10 minit, 8 minit, 15 minit, 12 minit. Honikiyótte interview gorá foille no dekón né Allah dile, ekkuare 1.5 gónta. Tuáñre ki gorí fusár goijjé buli tuáñre eddúr dam uçí giyói, ekkuare 2 gónta, 1.5 gónta. Fúañdor hotá diyan tinnán hoilé, fañsán hoilé, 5 minit hoó, 10 minit hoó, fúrai no gól goni. Ói né, no ói né, giyé né, aiccé né, yían de asé, tui de asé, mui de asé. Eddúr lamba gorí óre koumor thaim bilkúl bura gorí felon no né. Tuáñre ki yar bútore gosái diyé niki? No de de no né. Koumolla ham goillé héndilla nuksan. Jazakallah khair hoi, zeddúr hoiyé eddúr cúkuriya. Ze honó uggúa báiye hoór eri. Ar part 8 hoóde híin ó, ziín niki fottí uggúa maincótti ki asé, freedom asé duniya yíanor mazé. Ze honó giyé, ze honó ekkán kessú gorí fare, e decót, ze decót asé, hé decór sorkare no dóre de óile. E decór sorkare de asé opposite no óile, uldha no de óile, tuñí ekkán goríbar freedom asé. Ze ze decót asó, hé decót uldha no de óile. Freedom híyanor mazé, Fottí zonottú uggúa faáthi bañdí. Aijja de Ruáingattú faáthi home. Fottí gór góre faáthi faáthi onaccíl. Ó goi na? Ezzon loi ezzon mil nái, ya zeilla mil nái, yó endilla mil nái. Ya ezzon ezzon mil nái, ya faáthi faáthi mil nái, endilla óibo deri. Gór gór, fottí gór gór uggúa uggúa faáth onaccíl. Góror mazé fañs fañs uwá manúic hámaká táke ekkán górot. Fañs fañs uwá manúic táile, affúi uggúa fuazi goríbolla bóliyóre, organization bañdíbolla, uggúa faáth bañdíbolla bóliyóre kafi. Fañs zon, só zon. Uggúa family eriya. Ekkán jip gari kinto gilé uddá uggúa family zorurot lage, noóile jip gari node. Hoó tottú family nái, jip gari kiyólla loibi tui? Jip gari hoó de iín family gari. Tóile zorurot lage. Uggúa ya endilla goró, mor antas mozin endilla goró. Hámaká tuáñra dóro no dóro, yián hono mui de netor mazé besi fele modde na hotá. Endilla no deki, no goró endilla nái, fottí zonottú goríbar hók asé. Faáth bañdíbar hók asé. Freedom duniyai hoó de yián héndilla. Kiyá kiyóre kiyé mana goríbar otto no, sorkar nái. Hé hísabor uore bañdó. Organization fottí górot uggúa uggúa bañdó. Añárar uggúa añár organization. Añára yó Ruáingalla ham gorídde, leká zuká asé, fua uggúa honó dóilla tóra mura no foré, híbar ata ekkán tulí rakó. Kiccú manúic zon hoçé moijjé, baiccé, sitte, dóijje, endilla tendilla kiccú fua híbar ata lekíyore héçe rakó. Héçe honó thiañ no foré, fuicá no foré, kiccú thaim hóros, ar kiccú demak. Hoçé moijjé baiccé híinor hóbor battiri tuaiyóre fothó tothó scan gorí tulí era foré de. Héndilla tuló, tulí rakó, faáth bañdó. Fottí zonottú freedom asé. Te hé hísabor uore onora zará engore rikká gorer, ikká gorer, kiccú hoibar nái, faille onora yó goró, yián hoitó saidde, faáth onoraó bañdó, en hoitó saidde. Cúkuriya. Gór gór eriya, ek gór mili ezzon, só zon, só zon táile faáth baindá hálas, sóuan ham táa de, eggúa faáthor mazé háñttan ham táa de, só háñt zon óile baáttu ezzon duiño gólai loi faror. Ekela manúic. Yá noóile honó eggúa family re join goró egana guccí, sañto bái, zeçato bái ere. Ebbere fúçe fan moza. Uggúa thiañ maincé diya no foribó, uggúa thiañ maincóttu luwai no foribó. Foddo óile ki mana gorí rai farir né? Tóile Rohingya só zon ziín dóra foijjé en hora. E só zonor mazé gura fuain, gura fua duwa asé, 14 bosóijja eggúa, 10 bosóijja eggúa, 17 bosóijja eggúa, iín gura fuain. Toi 25 bosóijja eggúa, 27 bosóijja eggúa, tóile eggúa guñça family. Manúic yar age lóta bout zargói de asé. Dui mikká bout manúic giyói. Eçé yó zargói. Toi bútore bútore zar, foicá tuicá hábaiyóre, mogor itaráre intú dóri felar. Itaráre ziín intú dóri felaiyé, itaráre de asé 13 loiyóre, 13-1 loiyóre mokoddima goittó hoór. Korona biyaramot sáik-sík goróinna nái, decó adá báñga mikká óiye. Héndilla téndilla hoór, Mongdu rok córum óiye, itaráre gólai felo. Ar Mog decóitta ókkole zará lekí fori zane, DMG r website ot góli só, ki ki leikké de yián. Fuain fúçaitó aiyér deri. Ítara fuain fúçaitó aiyér deri. Tarátori fuain fúçaibálla aiyér deri. Ar tará tará ki lekédde hín sailé, e duniyat guribar udda surot no táke, héinla fedara fedara hotá ókkol tará lekí zane de híne lekér. Añárattú ekká lekí zane de manúic hom óileyo hoói zane de manúic asé Allah dile WhatsApp or mazé. Toi lekí zane de manúic zettót hom, zará tóra bohút óile lekí zano, DMG ede asé, akser musolmanor Rohingya thairón sa ziín asé, iínor hélaf bicí tulé. Ónora ei zaiyóre ítarar kissú, ítarar loi kissú friend sain goró. Leká zuká hoó de híinoré osá zosá lage, siná foriso lage. Goríle faida óibo. Foicár zorurot. Foicár zorurot mane endilla no dekí, ijjotottú baré bicí zorurot ar no. Nizor ijjote age zorurot de. Ehón zibá niki ana kúb goijjé de ana cóñkol zará asé Miyawlain party, Fewarin thok goijjé de hítara de asé, foto ókkol loiyóre sekkús ókkol buagai sas korib 50 jon, 40 jon foijjonto manúic. Hítarar fothó ókkol loi loiyóre, sekkós ókkol búa goráiye, e cek hín ommá de, tara de asé garame garame, faraye faraye zaiyóre, de asé tara maincóre fothó ókkol dahár, manúic ibáre deikké né, ubáre deikké né. Toi hítara cis hín gorér, beca beci maincóre de asé nuksan ókkol gorér de yó asé fóti. Ar héçe buli oçé buli no, bekkúa iín endilla, bekkúa fottí elakar mazé. Ar de asé Ceng Preni hoódde yíanor mazé 16 zon, 20 zon foijjonto korib pemarin thok goijjé de, habos nelai diyé de, 20 zon foijjonto. Toi héçe Háka de, Toñruwa hoódde híyanor mazé beca beci manúic ókkolóre de asé geit ókkol búa gorai búa gorai farat gole de nele de héndilla zagattí geit ókkol búa gorai búa gorai manúic ín goler ne neler ne. Héndilla Hákar hóbor aiccé de fottí zagar mazé héndilla asé. Fottí zagar mazé héndilla asé. Geit búa gorai búa gorai manúic ínoré sek gorér. Gotá hailla uggúa hiroiya, uggúa hironi, uggúa dóijje yó. Bormar de asé hironi eriya, illa duizon dóijje yó. Baki manúic ín góttu neeliyó no zagói decótti. Tará hoódde añára zan diyum, añára nize bazar decólla duñridde. Akérottí more de hín fáthaici ói zagói, uitará ó de anacin ókkol anacin táa zagói. Ín morile ítara fuzzí aindí duk fade. Moilló cánti nái. Moilló cánti nái. Mogor 15 wan gari zaiyóre beci nuksan gorér. 15 wan gari Ceng edde Hákar mazé edde de asé, Toñruwar mazé hoódde héçe guli beca beci sodor bodor ókkol gorédde asé en hoór eriya. Zetóno zendilla faiyóre bái en hóbor. Ziyán ICC Security Council or mazé giya tuille cómoi barai no fari. Incállah, ar bare ehón diyum, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.